Rio ichuchire bosi obwechiro ya embassy ekeroko genda nyakoe asebara ikurwa Kisii kogenda Kisumu. Ndizi TV obwansu bwomu Gusii. Enyagetari ya Ram Hospital Kisii nige korwa bokoreri bobo bwenya ase ebirengo begoro. Abokoreri bakorwa ngamona in and outpatient, MCH clinic gose maternity, na bagokora consultation, ultrasound, CT scan, X-ray, dialysis, occupational therapy na physiotherapy. Ngobwenya bare omuchando bwa maino, bwa maiso na boigo amangana yebirore. Okubarwa goke no kubarwa okonene. Boigomba bwate eduka ya mariogo. Urwa bare obokoreri bwa ambulance CHINSA emeronke birenanye. Gwanchira bare insurance chiko bwatia. NHIF, AON, Minute, Liason, APA, Madson, Britam, Trident na boigo area ya AAR. Naboko batarera asenyagatari yabo ya Ram angene kigambiro ya Kisii. Gose nabo wake simu wetrase namba 0725150744. Ram Hospital Kisii, health first and health always. Ndizi TV obwansu bwomu Gusii. Na gusogeirie omwancho murigeria wegetasene kya Ndizi TV na chinga kichindengo kwaregania twe manyamangana AMAYIA asenchera yowenge nigo charagire CHINSA ISANO na IBERE chabona mobaso eretaria NADORCAS KEMUMA na nigo tokubwatanere Joshua AUTA oyo kwenekinga oyo okokonya AMAYIA asenchera yemanyerio na wigo yo kwenekinga mariogi ne chibicha wekire niga kurkunga nere MCF. Abamenye kurwa ase bunge ya South Mugirango imeye county ya Kisii CHINSA moja orenchoni gobono beso kiribene na kumoboria omugavana we county ya Kisii Simbarati kurwa amasikani goche asomo bunge obosi bivanase osoro ase boigoba ganiri arayi abababire gocha amona okolera abagusi amagendero ase keriba tabinani go bachoreto eriko ikirania amagendero ase abamenye be county ya Kisii na tariko renta chiburaburi ase county ya Kisii nigo boigo bagikeire amaberera ajo abagakogene gabaire gakwenekiwa imeye county ya Kisii anene ase omugavana we county ya Kisii abete gakoruterwa masase chinga kiarenge ase chiro ya Nyakembene imeye bungeyo ya South Mugirango. Amarie tanche nkorokwa nafta yoketo ekene kenyoro kiane asosora kogamba asena imogetenche no mongina nabangina bande nabagaka tokakero soro buno mwana itu akero bonto konyoranga simba chichega bugirango usoro ali neborere gotiringo soro abagirango ntranchebo ngangire abangina nabagaka ntrancho omwana itatiringwe ekiatara kora chipara igochiraire buna bono maiga twasinyirwe se togweta itokobogoria barwaire nebitanda gukia nyagitari asebieta Eunice Nyanjoka korubota boy osomo tumbo soro ale mo tumbo soro abeire gagotokorera AMAYIA na ande nekera tokorigereria twamanya konyoranga oyo minto Simbarati ngabande bachire baunkanire nga batinde kire sanduki nigo tole no gokumia alieta ngoro kujwasyo magwa korwege tuo gekoro kulianya mali ncheno mwenye jobo ikanga wote bone gento gyogo kumiti munaba ikanga gotu anyora jusi gabantu bakumenyoka chipara bata ngosoro kule
ngosoro moyale bone twaganyete nga abu mamanyete ngosoro kude nga kipatata molenta tokora matanga yosoro simba narat simba nosoro nabarai korugusi osoro dingade national government na simba nigade county government abana baito babwenete go chamo baisaranse badigere dinga kibakonyo mugusi tadio konya koramana egento gyo gumuna intilero twaja gase godi yabo ikanga nabaga tole igoto tata tukikerie gente kekegenda roche muno mugusi atebete ngeke kegenda nyanja abamenye korwa ase CHINSA moja nyanturago ejo gotoka imeye wodi ya IBERE imeye county ya Kisii nigo bono besokire na kuboria kampuni yerie korwa chinguru cy'umuriro ya Kenya Power otiga ogotumeka ogosaria amatokabo asekerenga gyogoetya chiwaya cy'umuriro ase CHINSA mo echokorengana nabamenye abo nigo batebiruna okona cha kwa matoka yo nigo babire bagosaria endagera enyinge natiba bwati indagera ende yonsi bagotumeka aseboigo ababoririe serikali waswa igati na gukora omochando asebono batebire boigo nganigo Kenya Power yabireke gwetya chiwaya cy'umuriro ange nebirama byekinyomba cyabo na kubeka amagimabo ase akongo. Mimi naomba ya kwamba Kenya Power iwe responsible for what their people have done here. Many people are suffering. Hapa mashamba imekuwa kidogo. Ni hiyo compound nimepewa hapa hivi. Alafu sasa unaona vile wamekuja kufanya. Hii ni nyumba. It's very dangerous. Hizi waya isikianguka hapa zinaweza kuua watu hapa. Nakata ndizi eti iziguze waya ya stima. Is that proportional? Ukiangalia ukweli. Is that proportional? Waya ya stima inaweza nini ndizi ya nini ng'ombe ya ndizi inaweza fika kwa ya stima. Wanaharibu mandisi yetu. Watu pesima tuezimiane na wao. Kama wanataka kufanya kazi nzuri wasituharibie mambo ya wasitumie excuse ni mambo ya stima watuharibie chakula yetu. Hatuna masamba yanatuko nayo ndio hii kidogo, halafu mtu anakuja anakata ndizi yako. Omubunge bwense moya nyalibari chache za Elchanda nigo bono atebire buna nigo abagusi bare goseba gosira ikyama kya UDA ase serikali ase bono batebire buna nigo satebire buna nigo bara arachikone kinga abagusi bonsi bagenderere gosira serikali ya Kenya Kwanza Chanda niga ayakwa nayo chingaki bakora etaro yabo ase county ya Nyandarua ase bono abolire abamenyi borogongo Mount Kenya kwa kinga nkosira bale serikali elio kwa kinga magendero onsi ngoikiranale wocha ase aba Kenya. Sisi kama jamii ya Wakisii tunakuhakikishia kwamba sisi tuko nyuma ya serikali ya William Ruto pamoja na wewe. Sisi tumeunga hii serikali na mimi ninashangaa nyinyi watu wa mlima. Muko na shida gani? Muko na kiongozi shupavu ambaye sisi tunaangalia tunasikia uchungu sana tungeweza kupata kiongozi kama huyu. Lakini sasa nyinyi mko na huyu kiongozi na mimi ninasikia vijana wenzangu ambao tuko nao katika bunge wanaanza kuongea wanaweza kushindana na huyu kiongozi? Wanaweza kushindana na yeye? Hawawezi. Sisi tutasimama nyuma hii serikali na Mheshimiwa Your Excellency tutasimama nyuma yako. Asanteni sana. Oyo mo asigati yaba Kenya bari bamenyete ase CHINSA chamaiko uyo manyekaine una Dr. Isaac Newton ni gobono amochirie serikali ase ogotasika kigambiro igoro yokubatuka kwerichiko aya amangana yechinyombo bwagachi bwe chinyomba chamagori ainse na igo boigo Isaac agikeire serikali ase okotagorera abamenyi bense moya changamwe yegotoke county ya Mombasa nyomba cyabo iryo kwaribaga iryo bwagachi bwe kinyomba cyamagori ainse asense meyo ya changamwe nigo boigo aborira abakenya ko bamaiso na boigo ko enekinga nkobeka bayo mukya ko se okobekere aso kuboria serikali unetige gotagurira abakenya kinyomba ase obwagachi bwa kinyomba chinde egento atere na nigo abakenya bange batigaire ase eroro batabwati kinyomba kubwatikana no gotagurwa
wech nyomba echo ase tukirate ase almentre watebamna ni go boigo agenrete kokongya amagima ya Bakenya asense. Hakuna kibali chochote na hakuna sababu yoyote ya serikali kubomoa manyumba ambayo imeuzia wananchi. NHC, National Housing Corporation, si kampuni ya mtu, na unaikuta ikibomoa manyumba hasa huko Changamwe. Manyumba watu wamekaa miaka mingi, miaka 40, miaka 50, na wanunua wakiwa na imani ya kwamba wakinunua manyumba ya serikali watalindwa, kama wengine ambao watakuja kutawala, ambao wana roho kama ya Ruto, watakuja kubomoa manyumba hata ambaye Ruto mwenyewe anajenga sasa. Bunge aina gani ambao walichaguliwa na wananchi wa Kenya? Wanaangalia kama kuangalia sinema za Hollywood, wananchi wakitabishwa, polisi na wengineo, sababu hakuna mmoja yao haujaumia kwa hii mwenendo ya kubomoa nyumba. Wote wajitokeze na waseme wamekataa. Wananchi wana nguvu ya kutosha kukataa serikali inayowagandamiza. Ekiombe kiria gitinete nyumba choboraria kia MCK bakora wano mobiso manene wekiombe kyo David Omoyo nigobono batebire buna eganga ya benene no kwene kingango sira bale abararia bonsi imeyenseto ya Kenya nigo ayakwa nayo chinga kibalinge asege karo asensemo ya kwale ase balinge ko igo bachakia kiombe kia ana agose abararia benseme ya pwani ekyo kimanyikaine buna Press Club asebono kirachi kubwatani abararia bonse bo orogongoru aseboigo aboriria abarai kuru Asichi County na boigo asenseto ya Kenya kwene kinga nkuru abale ogosira kobo sibole goche ase abararia na boigo kobasira eri kwene kinga ngokora bale emeremo yabo asenchira yobwikirano. Ndugu na dada kutoka wale kwamba wanaelewana, wamekubaliana kufanya kazi pamoja na kushirikiana. And I'm happy to know that you're already doing it because twice we were able to send some support here. I'm happy for you to report kwamba it was shared well. A journalist is the best researcher in the world. From where is it? Because I'm very sure you don't report fiction. So you guys, matters research you lead, and I think you all know that as a government, sisi tunafanya kazi pamoja. So mine is to encourage you, despite the challenges that are here, do not give up on your career. And the government of the day, under our President William Samuel Ruto, is very clear. You've seen the positions he's given journalists in this country. Tuanze kwa hesabu. Nafikiri serikali ndio imechukua wanahabari wengi zaidi kuingiza katika serikali. So which means opportunities for journalists are there. We just have to be patient, embrace and be innovative. Hegati ya barai kurase serikali ya Kenya kwanza ni gobono bagendete kogikiria ebigambiro goseke gambiro ase ogotugutera are ingana yobwagachi ebwechi nyumba cha magori ainse kolengana na barabo nigo babateba buna nigo obwagachi obwo bwechinyumba cha magori ainse abware gosejalingo omoroberio bwe egati yemeroberie serikali ya Kenya kwanza ya begete eri kwene kinga ngoikiranire amaganio ya Bakenya asebo igo bagotebuna goseba igereire omorobiro yo nagotebuna nigo omorobiro yo oire abasae abange emeremo nabo igo kugania ebigambiro gotiga goswana na egati gosegotenenia emerobiro yes area ebekire ne serikali ya Kenya kwanza. Sheria katika bunge, kila kitu iendelee, watu wetu wapate kazi, watu wetu waweze kupata rasilimali, wapate pesa mfukoni na nyumba zijengwe katika Jamhuri ya Kenya. We cannot stop other than supporting the president na watu wa Jamhuri. And I want to assure, because we are going to write a report on Thursday,
Next week we are going to be in bunge na tutapitisha sheria na hakuna mtu atasimamisha mambo ya low income housing again. Hii manyumba wanajenga ni ya Wakenya. Serikali ni ya Wakenya. Mahakama ni ya Wakenya. Wale walichagua William Ruto ni Wakenya. Sasa hii kasumba gani ambaye hata sielewi hii sheria? Wale majaji wanasema huko ndani ni sheria aina gani? Mimi nimesoma wakili mpaka niko na ile ya juu. They should not wasikubali kurule in the public interest. The issue of affordable housing is the issue of affordable housing for the interest of Kenya. They should rule for public interest. Mwancho murigeria igana ngukorera amangana maya senchera yobwenge genda kurigeria Ndizi TV na bo wansu wo Gusii elio we manyamange buna agendrete gwatika erieta ria NADORCAS KEMUMA na nigoto gwatenere Joshua AUTA oyoko yamanya asenchera ibimanyerio no yonekinga amario gine chibicha agoikire asenchera yobwekirano nere FELLY kabendi twara oburigeria obuyaime ya Ndizi TV na bo wansu wo Gusii. Ndizi TV, ubwansu bwo Gusii. Ine omwanchi omurigereria no manyete buna ebesa nere ekogendia ensi. Ebesa yago neri yorionde na chichikoretwa amo chionjorerigwa erinde kwanyora keri otagete nere onyora keri atagete. Ebinto biria bikogera gwasigi kyumutwe nabyo naitwe bitobuliti chitoro. Na kige kogera egetaseni kia Ndizi TV na boigo na inche Frida Kerubo twerule gokoretera omurubire gwense yobonchereria asitogo kumanya naki ebesa gose eshiringi ya Kenya egendete gusigikania neki shiringi chinde ase CHINSA chiri cheisiko. Unabono ogukina kwa maguri yebinto ase chichiro okobora kwendagira obosombi okobora kwembura na uchumi koirananse imeyense ya Kenya. Nigo tugochikukumanya asomorobere yiga naki amagori amanya ale ase chichiro cheito ebinto ebia soira ase chichiro cheito naboigo tugochikutarira chi county chonsi emerongo enena isano na ibere imeyense ya Kenya ase tokurigereria naki obonchereria bogendete gokorekana ase chichiro ebi negati yebinke biria orachikwe manya na gukwanera asumurubrio wense yobonchoreria. Nigo tugukumanya ase CHINSA chiri cheisiko na kibagendete gukora obonchereria bwabo na boigo na kibakoenana ebinto koru CHINSA chiri cheisiko na gutekeraga ase enseito ya Kenya. Kira rituko ria Jumanne na Ijuma guchakire CHINSA nyicyamambia ime ya Ndizi TV ense yobonchoreria. Chitariki 14 cyakera umutinyu kaberekera umwaka eri neri tuko ryo korokia obwanjani ucyase bari twanjete yani Valentine's Day. I've got some boxes you can share with me. Wacha kuvisit ushinami. Intubu na Ndizi TV Valentine's y'umwakoyo nigo twerure korokia obwanjani bwito ucyase abana ba Kiumbu Holiness Children's Home. Nabugusanga nainto kiriege ke oranyara ko bagugutwara asogo gikiase cyabise cyeteje cyo gutuka kinsamo kiri cha embassy ekero kugenda nyakoe Gusii wa Kisii wetera sinemba enoti sana libere inye isato isana nemo ibere isato sana nesato isana libere ejen teni tushare kila ambacho mko nacho, tunawakaribisha hata wale ambao ni wasamaria wema. Ukisikia kutoa kila ambacho uko nacho, mlango iko wazi, karibu sana na tunawakaribisha.
boigo na gugwikirana nekewa kiao kiugwanchani bunabone indagira chianga ibirarero ibitamba by'abocini by'abanyaruka ibikoroto igati ebinde binge ime ya kiumbo Holiness Children's Home chitariki 14 cy'umukinyuyo kabere umwaka w'ibiciri 2024 eyoko bahorokia obwanchani abanabo. Ndizi TV, you are our Valentine. 2009 nkanyora Somalia mpaka netia barimu Somalia yokwanera Somalia liere umubago Kenya notista ni wose ense ya Somalia alime asakoro ku Hargeisa igali shababu nyalengo tobwete mangananga bunayo so na very instrumental so konya abantu baminto banyore stima so mba manyete buno monto ko beke stima nkora inyora sana ina chagete 2015 na chagete opimete na chagete go shukugama ngana echa na chagete gutwara moyo wo borayi bwe factory na bote borayi bwe factory moyo bwe borayi bwe factory gataba yayo abantu ejera bacandegete kora abantu bakora kitundu bali na inche no muremi na konyo na chaki na bero muremi mutangani abantu baru etundu bali saa 5 ya botuko. Ndizi TV ubwansu bw'omugusi omurubuli okubwatya nigo kuligirarigwa n'ebigori byonsi Mwanchu muri bweta sene Ndizi TV nechinga kichinde ngo kwarigania ase muri umukungu stengo nari tukolia lero nigo twakolire etaro yaito korwa oika ase county ya Nyamira ase ward ya Kemera ase toikire CHINSA mocha ekerubo ase bono tumeranire na abasaye abangira n'abagaka bali bakora emiremo eyiga ya wood turning emiremo yo korosia ebintu wetera ase chibao ase bono iga ritukolia lero umukungu otostengo togo chiko mumanya akoro ase magacha yega a general workshop yere ase chinsemo chake maratika mweli baga mwanchu muriria ndanyare ko teba marieta yankiago kora igoro yega si yaye ase enseme yega ya general shop ase bono babwate workshop ere maridadi kabisa buna monyoroche buna ebintu bakorosia bire ebijya kigima nabakonda gotubwatya wetera senchera ye mitandao aso tunyora Ndizi TV News Digital asense media Facebook na boigo asense media YouTube otimna Ndizi TV News na boigo wetera ase namba tunyara na 0792192834 inere namba oralikire SMS na boigo gotoikera eriteria NADORCAS KEMUMA yangaregani omogenito aseri tukoria rero wairire eteye marietao te mwanchu muriga marietao egasi abo gaiganga inkimo gukora ase duke yega Biama asiri bago mwancho murie asa murie tanguru kufiniki keru seitoni rege como enjere kwande ntanda ase workshop ni goto para to tiria mangana ni chibao to kole binte binge to kora shiroring pin kora storage bakuri chio koliera kora storage bikombe ebirasi kora storage ne bintu binde binge Okay, asante kingwe mwanchu muri kwamanyire omogende tubwiri tukolia lero agotenga akokunganere vinik agokore igase general watego nga general workshop asebono bakorosia ebintu bagwachongana nyene bikombe ebarosi nonye chisaru ne kwigure amaina maridadi kigima mwanchu ndo chimene kombe bunekiga na chigotweresera ase obwagare ena kibakorosi paka waikira korosia ege kombe kiyabuye iga egerasi kiba kwanya ogero kibate mwao bono ainaro viniki agochigotwerera ase marogoba yaboniga aviniki tweranga mugano wase gasi yawo ndi wachagite mirime yawo egasi na chagete 2018 na sate gasi yene
nandi ke sababu yagerete ngasoe gasi eye nabwate gasi nari gokora ande bono buno omonto ntasometi nkarora ribango nyagweta etaiga ntabwati gasi ngokora tigang'iche egancho ini abande ndore ni yani gotema epati nakwo gotema epati nganyora bono nabeire omonyene bwa ebinto ebi kwamanyire okorosa ebinto ebiga igo ngwachete skuru ande skuru ye gasi obundi ebiga yamagoko gose ngakwa tukamanya korosi bone ebinto ebiga Wetere gasi nche na maite kende yonsi. Kero na soete nanyore to mwalimu naro urenge kueresa abatanganite ime oyo kuruku Joshua Mondi kurubogere ero ure gutuigerie gasi ikoto chiti skuru ende yonsi ya tindaenda skuru ende yonsi no somera tema ugacha maiga ugasoma na nkagendera bono togosoma no kwegera muno kubwata eturi muno kubwata eturi kwamanya kubwata eturi kende gyonse ngeyo kera gusinya bonde ibune jukwa bwata ne yagasi kiba ne yokorosi gento kebe round okunyibeka na kiyaba round hani bono mune baye yarenge buni yarenge buni bono konyibeka se machine machine yagendera kurunda yasaine kurunda na nche nagendera kubeka round bakayacha yabaiga okay igo ayonsi ni maiga bwigirite okay ekere kwarenga omoke gose nere gasi kwaganete gukora ekere kwarenga omoke gose nkwabate gasinde njikero narenga omoke na bwate gasinde nare gukora na yani endo tirio gutwara ngakikere ngochokobo monto manne ngochokobo mwalimu ebinte byabana batwakwana ngochokobo mwalimu ngochokobo pilot ayi gasi nere yiga kwabate gose endo tengao yarenge option 2 gasi yane kero narenga omoke narengere nango kole skuru ga ngende